Iawn ta, so'r chicken wings. Dwi'n bowlan a chicken wings rili da fama, a dwi'n gwneud rhyw dry rub bach. Cael dim bach o olew fewn yna. Dim lot, jyst digon i coatio nhw. Halen. Cayenne pepper am y kick. Dwi'n mynd am ryw buffalo wings type chicken wings heddiw. Garlic powdr. A pupur. Ideal. A secret ingredient, coeliwch neu beidio. Baking powder. So, ti'n misio ei lot o baking powder, iawn. So, mae un sachet fel la, mwy na digon. A ti'n gorfod mynd fewn y dila chdi. Ti isio bob dim yn cyfed efo'r dry rub yma. Ideal, so just roed nhw ar y rack. A dwi'n licio roed y wings ar rack hytrach na straight ar y tre, achos mae'r fat na'r rendro. Mae'r mwy o aer gallu mynd rownd y wing i gyd, a ti just cael crispi-crispi chicken skin action fel ynddo. Chicken wing barod i'r Powdr. Dwi eisiau roed o ryw 170, a ti'n well ar ei cwcio un am ryw awr a hanner, dwi eisiau'r croen yn crispi, yr cyd yn disglin off yr asgwrn, a tra mae hynna'n cwcio, dwi'n gwneud dip bach really sexy. Ond dau ingredients yn hwn, sour cream a Caws glas. Dwi wedi mynd am Perl Lâs, Caws glas Cymreig, amazing. Yeah, so fewn i'r bowlan efo sour cream a crumblo'r Caws glas i fewn. Jobs yn good. Chicken wing time, yes! Mynd ar i wawr a hanner yn y Powdr fan. Oh. A to, really crispy. A jyst wedi disgwyl smasho hyn. So fama mae'r Perl Lâs a sour cream dip. A fama dwi just hot sauce o'r fridge. Be ydi well? Hwn ydi happy place fi. Dim bach o baking powder, mynd yn bell. Iawn ta, fewn amdani. Fewn o trio'r dip efo'r Perl Lâs ma. Lera yna. Perl Lâs, chicken wing combo. Triwch o, rhaid i chi trio. Ar y soffa, traed fyny, rhoi ffilm ar. Chicken wing, ie, ddim yn ta hawdd yn neud o.